ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Bernard, iti ay ayam anak isalipan na, idinto tanapa ay mat ni Mario, iti Chess. Naibaga ti coach kan ni Bernard, amay santo da ito'y asumabak, iti Olympics. Iti may sang aldaw, addain singasing ni Coach Cruz, kan ni Bernard. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kaya't kumot nga padasan ti basketball, sir. Nulumaing kay ti basketball, adu a kompetisyon ti mabalin mo a pakisalipan. Sige, sir. Padasek man tagin sayo ti basketball. Good. Ibagak iti gayem ko a coach ti basketball. Tamang rugi ka nga agin sayo. Sige, sir. Nakasagana ak. No kanayon ka natulnog kan disiplinado, nasaya at to ti Masakbayam, Bernard. Apay, anya nga oras ti iruruar mo di pagadalan, nasipngoten. Naginsayo ak ngamin, nanang. Insayo manan, saan ka di akal-kalpas ti nakisalit mo? Aginsayo ak kanong basketball. Nagado ka daytan. Apay, addan to nga tamagunod mo dita. May mayat pa hingam tinarayan, nanang. Ngata, saan nga tangar aramaten nakalaang dagita mangibagbaga nga aginsayo ka? Saan, nanang? Sana mabalin nga ramidin daday ta. Nasaya at nga rod no kasta. Ngam no awan matla ti magimulam kadagita. Nasaysaya at no agawid ka na dagos tapno makakayo ka mo. Ikagumaak, nanang. Aginsayo ak. Parang dayto yan, ti pagrugyan, ti paglungawan tayo. Saan nga taanagan mula ang ti lumatak? Ngam awan mat karga tabitukam. Parbangon pa'y laeng, ngam nakalinti ka, apay, papanam. Inakagkayo, nanang. Agurnongak iti para rubber shoes. Apay, adamang gatang iti kaywam. Wen, ket agurnongak. Ilakok dagiti kayo. Pagumata nga iti sapatos. Ay, parigaten na ka dahi ti bagbagam a coach mo. Tapati parbangon, ingka agpidpidot itinaspak asang ati kayo di tabantay. Siyak mo ti mausar iti sapatos. Saan adag iti coach? Saan ka pa yan ang makaawat? Imbagak aya a coach ti mga ramat. Sige, nanang. Inakontat no jak maladaw. Apay aglaladot ka. Madpadi ka di tibagim? Nabanugak lang iti ensayo di kalman. Kan sinapak tinapanag kayo. Gumatangak ngamin iti sapatos ko apag ensayok. Rubber shoes ti kayat mo asawan? Wen, daan ngaminan ti usar ko. Ay, wen gayam. Saan ka di nga umadanin ti kasangay mo? O madanin aya. Ni, jak pa ikat mapupuutan ti panawan. Makumikumak ngamin. Aginanakamat ngamin Saan ka akanayon nga agbannog? Agyaman ha. Orekas kasano. Sikat imang pumpunas kadag iti dagansen ko. Kasanoak nga tanawan ka. Ay sus, unay kat daytan apunas ti dagansen. Pud mo timbaga. Orekas anot bannog kandiday ko. Noda ka, makaginawa ak. Awan ka din pagsungrod yaw. Ta nakita ka dapat nagkayo di anak mo, idi parbangaw. Ne, apay asursurutem ti anak ko iti parbangon. Anya ti panggap mo kan kuana. Nambarak amang surot iti anak mo, idi bantay, iti parbangaw. Kano ka ibagbagam anak itam ti anak ko iti parbangon. Ita ibagam anang baram. Napanak iti kabangibang apurok, iti kapsat ko masakit. Apay nga rod nga daka dito, inukunam anapan ka. Napanak nga rod, idi malam, kat namarbangon na ka nagsoblay. Iso anak itam ti anak ko, kasta ka de. Kasta nga rod! Idi nakitam, dinamag mo kumakan kwa na, no pagsungrod me, ti kinayo na. Siya ka ti pagdamaga mo. Nakasaganan ti makan ije lamisaan.
Ing kamanganan, taing kaagiskwela. Makapasalot mo't, mami. Naabakak ngamin iti pasalip. Sana ko na makapan iti Olympics. Addan tumanan. Ubing ka pa'y mat. Kanun tupay, mami. Awanan tinamnamak ang makadanon iti SEA Games. Ay, masurunak mat nga rod iti kalaban mo. Inabak na kakit din. Ison ti adanam naman na makadanon iti Olympics kan SEA Games. Sayang nga talaga, mami. Sana bale, iho. Makapan ka kadagiti agduduma apagilyan no makaturpos ka iti panagadal mo. Uwan, mami. Numakadalak. Mapanak iti sabali a pagilyan. Iso nga igaed mo ti agadal. Taadamot aramatem a kwarta nga agadal. Imbag pa'y ni Bernard. Tamapan iti Olympics. Ngam saan mo't la makapan iti agduduma apagilyan. Tawan kwartada akas kadata. Apay ngay, asaan ang makapan ni Mario iti Olympics? Among. Ay, sinaurda ngamin ti anak ko. Naglaing ti anak ko? Sana bale? Tamakapan lata ti anak ko iti agduduma apagilyan no kayat na. Mapansamot ka no ni Bernard, amaw. Iti lang pakaangayan ti pasalip ti pakadanunan na. Angam ti anak ko, ado apagilyan to ti mabalin ko apangibawunan ken kuhana. Wan met kit di taado ti kwartam, amaw. Iso nga uray mangabak ni Bernard iti pasalip iti Olympics. Di na maartapan ti kwarta ni Mario nga anak ko. Sa bagay, amaw. Nalawa mo ti pagapitan nyo kadagiti prutas, kanda dumapay a produkto ti farm yaw. Talaga Iso nga uray makapan ni Bernard ijay abroad ita. Di na kami lata maartapan. Uray nalatak to tinagan na, no awan mo't kwarta na. Nako na kanyak ti kotsyo iti basketball, agapo iti determinasyon mo, napartak ka nakasursuro. Nalaing ka kanumetan nga ag-shoot. Nakiaya makadagiti kabataan ti barangay, sir. Isu matlagayam. Ala, sursuruam amin dagiti paglintigan ti basketball. Tapno ad-adda ang makasursuro ka. Uwan gayam, sir. Ado dagiti kabarbaro a paganurutan. Asaan miya nasurot, kabayatan ti panagayayam mi. Agsipod tawan ti kotsyo amang isuro. Da kayo latan ti nagayayam. Uwan, sir. Kat namuak dagiti new rules iti basketball. Ala, inton sumabak ti team tayo, isurot da ka kas reserve player. Tasikanto ti substitute no adati mabannog. Sige, sir. Ay, damok ti makibasketball. Iso, medyo agnervyosak. Anya ka diti imbagakan ka ni Mr. Cruz. Agbalinak ka no a reserve player. No sumabak ti team iti kompetisyon, iti agdudumang universidad. Ngam apay akasla naliday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Awan ngamin nakasaganang arwatek. Wan gayam, nalipatak nga intad kan ka ti rubber shoes nga impaw iti kabagyak. Itad kon akasagot ko iti umada ni apa nagkasangay mo. Adto yo? Rubber shoes? Wan, sige lukatam, takitaam no kayat mo matlaan. Wan, agyaman ay, sige takitaak man. Hoy, nagpintas Agyaman kin ka Amo matalaga ti size ti sapatos ko. Anya day tayo sangpot mo, makan? Saan na nang? Sapatos da ito'y. Pusarak iti basketball. Nangalaam iti inggatang mo. Kat saan mo pa'y anala ko ti kinayom? Insagot da kanyak. Imbag man, ta sinagutan da ka iti sapatos. Wala nang. Gayem ko tinang isagot kanyak. Kanayon nakatulungan. Yam amunak tuman mat kan kwa na.
Wen, talaga yam amok to kada kayo. Intundum tang ti umno apanawan. Anya, Ay, anak mo sino itayan ti magmag na iti asidag. Si kamag gaya, Maryaw. Sa anak ngamin na makaid na ijay balay, tata. Naglaing ka iti Chase. Ang apay ngay anaabak ka. Kunan ni mami, alinukudak ka no. Ha? Diyak matamon wapay. Talaga kas jay tay ayam. Ada maabak, ada mo't mga bak. Awan pa'y kid din ganas ko nga gay ayam. Saan arumbang amaupay ka barok? Ubing ka pa'y mat. Nulakat ibagati ko siya, alumabanak manan. Adamanan ay ayam nyo iti basketball. Lalay nga ma. Wen, parakan ka. Sayang. Reserve lang. Ada ka numot umay a cameraman kan TV host. Ay, kasanungay no awan nagpasukat kanyak. Di saan dak makita iti TV? Ha? Awan nga ta? Di tayo mo tayo mapasamak. Numayat tayo ayam dagiti players. Saan da basta isabak tayo agdadamo akas kanyak? Ay, kasta ka di? Kunak no agay ayam kan. Awan ngamin klasek iti dayjay nga oras. Umayak ko ma, tauray mangiyawa taklaang iti danom nga inumam. Na-injury ti may sa kadwa tayo. Imbaga kini coach apadasan na ka. Lalaing ma. Ikagumak, sir. Sir, sumabak ka din ni Bernard? Kinidaw ko nga rod iti coach na bareng numaya ti panagay-ayam na. Kat saan tulangan na substitute. Lalaingam nga rod Bernard. Gundaway mo dayto yan. Barang agbalin kan a basketball player. Sige. Ikarkararag mo, Ala, ingkan, good luck iti ayam mo. Wan, sir. Agaman na. Kitaan, sir. Kanayon nga isip yung muna iti court da. Kanayon da pa'y nga ipasakan ko na ti bola. Shoot mo tadagos. Saan na ka nagkamalian ang irekomenda kan kwa na? Adon tinay-shoot ni Bernard, sir. At alaki tinasayat ang masakbayan na iti sports. Ay na, sapay ko ma, sir. Tapno agbali mo tanti pa nagbiag da. No agbalin a basketball player. Talaga nga da potential na. No agtalinaad ang napakumbaba, agbaligi lakit di. Nasingpati gayam ko, sir. Ikag kagumaan na ti makaalam. Nga uray awan pulos kabailan ti inana. Anya ka di ti trabaho ti inana? Konforme ati pakitang tangdanan na, sir. Awan permanente at trabaho na. Mayat ti performance mo. Damong pailang ti sumabak ngam adu ti shoot mo. Kablawan ka, Bernard. Ay na, naglaing ka. Agyaman iti support tayo. Mayat lakit iti masakbayan, Bernard. Saan ka ko mga agbaliw iti kinapakumbabam? Awan pa'y mabaling nga ipanakil ko, sir. Saan pa yan anay basketball player? Ala, pagsaritaan mi daytoy kadag iti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da ti potential mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.